مرحبا بكم معنا اليوم في حلقة جديدة من غولوكين إكسبريس. باش نتعرفوا على شيماء مشاركة اليوم. بونجور شيماء. بونجور نسرين. مرحبا بك معنا اليوم برنامج غولوكين إكسبريس. الله يبارك فيك. شيماء, قبل ما نبداو البرنامج, est-ce que vous pouvez faire une petite présentation? Shayma, j'ai 31 ans. Une jeune maman, cela عندي, n'est-ce pas? Oui, j'ai un petit garçon de 3 ans et demi. Masha'Allah. Je travaille dans le domaine de l'hôtellerie, je suis responsable RH. C'est un domaine qui demande beaucoup de temps et qui stresse. Évidemment, évidemment, oui. Et puis voilà, donc je suis là aujourd'hui avec vous. Shayma, vous êtes toute belle, magnifique, Slanbi, vous êtes dans le fashion. علاش جيتي اليوم برنامج غولوكين إكسبريس؟ Pas forcément, quand on est fashionista, qu'on ne va pas quand même demander l'avis d'un pro. Donc aujourd'hui, je me suis dit pourquoi pas tenter une expérience par curiosité, puis voilà. Voilà. Marhaba bik, vous êtes à la bonne adresse. Merci beaucoup. Maintenant, ce qu'on va faire, on va commencer par la première étape de غولوكين إكسبريس, il y a l'étape du shopping. Oui, on s'en va. Allez-y. شيماء, وصلنا مرحلة شوبينغ. في هذه المرحلة هذه نورمالمون غادي تختاري لي 3 ديال لي لوك اللي نورمالمون كتلبسي شاك جور. شاك جور شنو كتلبسيها شيماء؟ Plus décontracté. Pourtant, vous travaillez dans un hôtel. Oui, mais du moment qu'on est propriétaire, donc il n'y a pas de problème. Donc on est plus décontracté, même le personnel, comme ça, on travaille en notre aise. Ça, c'est très important. Le travail personnel à la راحته, c'est vrai que des fois, كاين des établissements اللي كيفرضوا على البيرسونيل ديالهم يكونوا en tailleur, واحد كيكون شويه مكتف, mais c'est bien d'avoir l'esprit jeune avec le personnel ديالكم. Exactement. Alors غادي نخليك ديري le tour du magasin وتختاري 3 looks. D'accord, ça À marche. toutes. À toutes. L'aventure a commencé وبدات معها شيماء التحدي الأول اللي كيحتم عليها تقوم بجولة في المحل وتختار من بين الكم الهائل من لي زارتيكل المعروضين 3 تونو غادي يبرزوا جمالها et elles vont mettre son corps en valeur وبالتالي غادي تبرز بلوك مغاير. موديلات، أشكال، خامات وألوان مختلفة جعلت المشتركات ديالنا تحتار في الاختيار ديالها وبالتالي تصعب عليها المهمة اللي طلبت منها نسرين. شيماء كتمتع بطول وقوام جميل كيخليها تستافد من جميع الموديلات والأشكال، لكن من خلال القطع اللي اختارت لحد اللحظة كيتضح ميولها لنفس الستيل واللي هو عملي وأكثر راحة. نخليو شيماء تكتشف أكثر المحل وتعرف على القطع الأخرى والستيلات الثانية ونكتشفوا من بعد الاختيارات ديالها. شيماء, tu as fait le tour du magasin. Oui. اختاريتي 3 ديال لي لوك اللي كنشوف في يديك. Oui. كنشوف que des jeans. Oui, je suis plus pantalon que jupe, etc. Très bien. Ouais. Bah écoute, je te laisse les porter. On va découvrir le style ديالك. Ça marche. À toutes. Merci. Alors, on va voir le premier look de Shaymaء. Voilà. Ouais, sympa le look. J'adore le jean. Les chaussures sympas. Oui. Vous avez une jolie taille, donc il n'y a pas beaucoup de problèmes. Oh, merci pour le compliment. Par rapport à ça. Ouais. Le blanc, Jacques Zououn, vous avez une peau blanche ou jamais avec le blanc? Ouais. Parce que c'est pas évident le blanc maquillage avec كل شيء. Ouais. Il y a un
Petit problème اللي عندي أنا c'est par rapport au volume au niveau du pull Des هنايا épaules. بينك un peu large, Ouais. بينك une taille disproportionnée. Ok. C'est vrai que cette année la mode c'est dans le XL tout ce qui est large. Il faut faire attention par rapport au choix du pull. جاك هنا شوية قصير وهنا large, ça fait un volume un peu bizarre. Mais sinon à part ça, vous êtes dans les tendances, c'est très joli et ça vous va super bien. Ça marche. كي جاك انت هذا الستيل اللي لابسه؟ Ah bah écoute, ça va. C'est vous, c'est ce que vous portez. Ça va, ouais, c'est ce Très que bien. je porte tous les jours. À peu près. Ben, très bien. C'est bon. faut le deuxième Pour look. le deuxième, ça Yalla. marche. Deuxième look de Voilà. Sheima. Ah, c'est sympa, j'aime beaucoup. Ouais. J'aime bien la forme du pull, ça vous moule bien. Ok. نولي نذكر بنا la taille ديالك تبارك الله, elle est très jolie. Merci beaucoup. Une jeune maman, toute charmante, toute mignonne. عندنا une petite broderie qui est tendance cette année sur les jeans. Ouais. فيها le rappel de le pull rose fuchsia. C'est une couleur que j'aime beaucoup. C'est une couleur chaude que j'aime beaucoup. جات معاك. La forme du pull, elle est juste parfaite. قصيصة شوية طويلة من اللور. مبيناتك la taille مزيانة. Et les chaussures qui sont décontractées. Parfaitement. Donc c'est Sheima à chaque jour. C'est ce que vous portez. Exactement. Ouais. J'aime bien. C'est mon style de vie de chaque jour. Ouais. Tiens, le détail هنايا اللي كاين في هذا le pull. Ouais, C'est sympa. ouais, ouais. Non, non, c'est très sympa. Ouais. Très bien. Ça marche. Ça marche. On se Allez, fout le troisième. on va look. pour le troisième. Merci. Troisième look de Sheima. Et voilà, Hyper décontracté. trop même. Sympa, j'aime bien. Ouais. En fait, j'aime bien le mixage entre un pull qui est décontracté et un doigt de les petits strass qui nous habillés. Pour la couleur, c'est du gris, du noir, c'est des couleurs basiques qu'on a besoin dans notre placard. Normalement. Ouais. Avec les chaussures, sympa. Et voilà. Bien. Alors, qui j'ai que le look d'Yelk Sheima? J'attends ton avis. Donc mon habit, Gultoulik, j'aime bien le noir, le haut. Bah, par rapport au look, je le trouve sympa. Le pull gris qui est sympathique, le jean décontracté, les trois looks كانوا à peu près le même style. Ouais. C'est ce que tu portes d'habitude. Ben, on a fini l'étape du shopping. غادي ندوزو المرحلة الجاية اللي هي مرحلة coiffure, maquillage. D'accord? Ça marche. طارق بينا, bonjour. صباح النور صباح Ça va? صباح كل شيء بخير. اليوم معنا شيماء la candidate. C'est une grande dame qui fait beaucoup de choses. خدامة في l'hôtellerie, une maman. وجات بين يديك باش ديرها le relooking. مرحبا على راسي وعينيا. Alors طارق شفناك plusieurs fois معنا في relooking express. Vous êtes un expert ما شاء الله. عندنا beaucoup de conseils اللي بغينا نجبدوا منك في هذه الحلقة. مرحبا على راسي. Donc pour commencer شو غادي نديرو؟ Alors ان شاء الله باذن الله لا كونديتات اللي فنه. Elle est très jolie, c'est une belle femme bien sûr. Alors بالنسبه لاول حاجه غادي نبداو الشعر. الشعر il est déjà coloré. Alors on va faire un soin. Oui. باش يعطينا شويه ديال لا بريونس, باش يعطينا شويه ديال لا فورس. حتى لو فوليوم طارق parce qu'elle a de très jolis cheveux. مشكل الرقاق, عندها الزغبة شويه رقيقة. اوكي غادي نديرو هاد لو سوان, غادي نديرو ان سوان بعدا كاين سي بور باش يعطينا لا بريونس او ميم طون يعطينا لو فوليوم. Très bien. Après, alors, on va faire Inch'Allah, un maquillage de jour, يكون زوين. Après, on va faire peut-être un brushing qui est coiffé, décoiffé. Ou là, un brushing, c'est ce qu'on Wavy, appelle... على حسب. على حسب الويفي, على حسب حتى اللباس اللي غادي تلبس, وعلى حسب حتى الشخصية ديال لا كونديدات. Alors la candidate dynamique, Oui. elle adore tout ce qui est sport وخليناها في خاطرها le look ديالها. Je lui ai choisi un look décontracté, jean, petite veste en velours. Ok, pas de problème. Alors d'abord, عطيتيني le tuyau فين ندوز, c'est très très bien. داكشي اللي قلت لك هو اللي غادي نديرو. Très bien, on commence. على بركة الله. مرحبا تفضلوا.
دونك طارق غادي نخليك مع شيماء تبدا ليتاب ديال الغولوكينغ الفينال داكور اوكي مرحبا. الوغ لالا غادي نبداو ان شاء الله دابا tout de suite le soin. On va les préparer ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرو التريتمون ديالنا. قبل ما نديرو لو تريتمون ديالنا غادي نديرو لو شامبوان سبيسيال. ابري غادي نبداو ان شاء الله لو سوان ديالنا. تفضلي معايا لالا. كيف سبق وقالنا طارق قبل ما يوضع لو سوان على شعر لا كانديدات لازم اول شي تغسل الشعر وتنظفوا المسامات ديالو بان شامبوان سبيسيال باش بالتالي يستفد الشعر من لو تريتمون كوم يفو. خبيرة الشعر مازال مستمرة في العمل ديالها ومن بعد ما غسلات شعر شيماء وشلته مزيان بالماء قامت بلفه وبوضعه بمنشفة قطنية. اختي شيماء الوغ قبل ان شاء الله ما نديرو لو سوان الوغ غادي نقطعوا شويه ديال لي بوينت باش نعطيوه شويه نساعدو فيه في الفوليوم او ميم طون باش الشعر شويه يتفوه. بسم الله. الوغ اللي غادي نديروها لاله شيماء هي اون بوتيت ديغراداسيون. ما غاديش نديرو لا ديغراداسيون غادي نقطعو ان ميم طون حنايا لي بوينت او ميم طون حنا غادي نزيدو نديرو اون بوتيت ديغراداسيون صغيره باش يعطينا غير يساعدنا شويه في لي بوينت. لالا حنا قطعنا شويه عطينا ان بتي بو دو فوليوم باش غير نساعدو لو سوان باش يعطينا بلو دو فوليوم. ومرحبا بك. دابا غادي نبداو لابليكاسيون ديال لو برودوي. الوغ لابليكاسيون سي ترو فاسيل انا تنقولها لجميع المشاهدين. الوغ غادي نديرو لابليكاسيون ديال لو سوان. C'est une protection, en même temps c'est pour les cheveux décolorés, les cheveux méchés. شيماء كيف سبق وذكرت الشعرة ديالها رقيقة بزاف وزادت الذرات مع الصباغة يا ترافيغ لو سوان اللي كيوضع عليها طارق في هاد الاثناء فشعرها غادي يتغذى ويساعد البريق واللمعان ديالو وايضا فهاد لو تريتمون غادي يعطي فوليوم نسبي للشعر ديالها. تقنية خاصة كيعتمدها طارق في وضع العلاج ديال الشعر كيف كنشوفوا فهو من بعد ما كيابليكي لو سوان فهو كيمشط الشعر وكيسرحو مزيان باستعمال مشط خاص. لالا شيماء حنا درنا اون ابليكي لو سوان درنا لو سوان بحال اللي قلنا ونعاودوها سي بور لو شوفو ديكولوري لو شوفو ميشي او ميم طون قطعنا شويه ديال لي بوينت باش يساعدنا في الفوليوم. دابا سمعت بان نسرين قالت لي بانك نتيا دايره لو جيل. دابا غادي نديرو لك ان سوان اللي ديداتك من طون باش يعطيوك حتى هي يجي مع لو لوك. مرحبا بك. ابخي السوان الخاص بالشعر شيماء مرات الان نوتخ سوان هاد المره خاص بالايدين فمن بعد ما طبقات عليهم الاستيتيسيان اون كريم هيدراتونت فهي اللحظه كتعمل شيماء مساج خاص باليدين.
شيماء وضع دي زونغلون جيل اللي اختارت خبيرة تجميل تحتفظ بيهم وتزيدهم فقط طبقة من طلاء الأظافر شفاف اللي غادي يزيدهم لمعة وبريق. من بعد ما نشف طارق شعر المشتركة ديالنا باستعمال المجفف الهوائي، فهو شرع اللحظة بتسريح خصلات شعرها اللي اختار أنه يموجهم من الأسفل، الشيء اللي كيعطي كثافة وفوليوم للشعر. نخليو طارق مستمر في العمل ديالو إلى غاية الانتهاء من تصفيف جميع خصلات شعر شيماء اللي غادي نرجعو نتلاقاوها في مرحلة أخرى. طارق انت معروف بزاف لو تان، حيت لو تان هو الباز الماكياج بالنسبه لي انايا. شو اون بيرسون جي توجور اون بو ا بروبليم اكنيك فيها دي ريلييف اللي يطيح لك في بالك في وجهي. دونك جافي اون بو كي ا بوكو دو بروبليم، وبزاف ديال لي فام كيعانيو من هذا الشيء. كاين دي فام ما كيديروش ليكران كما هو، كيديروا دي تاج. كاين دي فام اللي ما كيعرفوش يديروا فون دو تان على لي ريد، ما يعرفوش اين فون دو تان يديروه. دونك انت معروف، جو كوني بوكو دو بيرسون كي طارق باينه الي اكسيلون في لو تان. ميرسي بوكو. بالنسبه لو تان وبالنسبه لا كيستيون ديالك، كل وحده حنا ربي خلقنا لا بالنسبه لي كولور حتى بالنسبه لي بروبليم دو بو. كاين لي بروبليم دو بو باغ اكزومبل، كاين اللي عندها لي ريد، كاين اللي عندها لي بو محلولين، كاين اللي عندها بوكو دو شوز اكسيتيرا. كاينين شي حوايج اللي كاين دي زاستوس، ولكن انا اللي تنبازي عليهم هي لا فام ولا السيده ولا حتى البنيته اللي تكون تتماكي ولا بغات تماكي ديما قبل ما نماكيو on va les traiter. Alors, premièrement, c'est l'écran. أنا تنقولها وتنعاودها، c'est l'écran. شربي الماء مزيان، ديري l'écran، كولي مزيان. سي جينيرال، ماشي واحد سوبرفيسيال، خصها من الماكله، من ليدغاتاسيون، بوكو دو شوز. سي نورمال. قبل حنا ما نشوفوا لا بو il faut traiter. Alors باش نتريتيوها سي ترو فاسيل. سي نورمالمون سي كيسيون دابيتود. قبل ما غادي نديروا حتى شي حاجه، alors on va faire l'écran ضروري، نشربوا الماء مزيان، نديروا دي كريم زوينين. دي كريم ايدغاتون. ça dépend على حسب لي بو ديال كل وحده ولا بو ديالها. تري بيان طارق، ميرسي بوكو بور سي كونساي. غادي نخليك مع مدام شيماء اللي غادي دير لها لو لوك فينال مكياج. مرحبا. من بعد ما ديماكيا طارق الوجه ديال شيماء وطبق عليه اون كريم هيدراتونت، فهو قام بدمج جوج ديال الالوان ديال كريم الاساس الى غايه الحصول على اللون اللي غادي يناسب لو تان ديال شيماء، وبالتالي فهو بدا في تطبيقه على الوجه وايضا العنق ديالها باستعمال فرشاه خاصه بتطبيق المكياج. أبخي باستعمال إسفنجة خاصة، فهو كيتابوتي مزيان إلى غاية دمج لو فون دو تان مع لابو وإعطائه منظر طبيعي. لو كونتورين كان هو ليتاب الثانية اللي مر ليها طارق، اللي غادي نخليوه يكمل العمل ديالو. En ce moment, Tariq Beina qui dit le maquillage Sheima pour voir le look final. Alors, j'ai profité de vous présenter Marwa, une jeune maquilleuse qui a appris certaines choses toute seule, sans formation. Bonjour Marwa. Bonjour Nesline. مرحبا بك معنا في Looking Express. Merci beaucoup. Alors, qui est Marwa?
Alors, je suis Marwa Mjdoub, j'ai 23 ans. Oui. Je suis diplômée de l'École nationale de commerce et gestion. Donc rien à voir avec le maquillage. Rien à voir, vraiment rien à voir. Alors, le maquillage, c'est ma passion. Oui. J'ai un grand amour pour le maquillage et voilà, donc j'ai développé mes capacités toute seule. Et je sais que vous avez des clientes, vous maquillez des gens, vous travaillez en freelance. Oui, exactement. C'est excellent, Marwa. Effectivement, je fais bzaf des jeunes filles ou là, qui disent tout ce qui est maquillage en freelance et tout ça. Oui. Quel genre de conseils vous pouvez donner? Parce que je sais que vous avez Instagram, Snapchat. Oui. Comment on retrouve Marwa? Donc, sur mon Instagram, je poste des looks. Oui. Et sur mon Snapchat, je donne toujours des conseils, des astuces. J'essaie d'interagir avec les gens. Et voilà. Donc, pour une fille, Marwa, je vais profiter de votre présence. Peut-être que vous avez des conseils pour une fille, le maquillage du jour. Qu'est-ce que vous lui conseillez? Est-ce qu'il y a des rituels, des choses qu'il faut faire? Qu'est-ce que vous conseillez? Donc, ça doit être rapide et simple. Oui. Donc, toujours une bébé crème, des sourcils, light, mascara, blush, highlighter, un rouge à lèvres clair et voilà. Merci Marwa pour ta présence, merci beaucoup pour tes conseils. ونتمنوا نتلاقاو معاك في شي حلقه غولوكين اكسبريس ودير لنا الماكياج لا كانديدات. J'aimerais bien, ça me ferait plaisir. Merci ان beaucoup, شاء الله. Céline. Merci Marwa. شيماء المشتركة الخاصة في حلقة اليوم واللي سبق وتعرفنا عليها ورافقناها في جولة شوبينج واللي تعرفنا كذلك على اختياراتها قبل ما نرافقوها لعند طارق بينا اللي من بعد ما غسلها شعرها وقص ليها الأطراف ديالو وضع عليه ان سوان ومر لتزيين الوجه ديالها ووضع المكياج. الخلاصة مراحل كثيرة مرت بهم معنا شيماء في وقت قصير واللحظة هي صارت جاهزة باش تكشف لنا على لا تونو اللي اختارت لها نسرين وتكشف لنا على اللوك النهائي ديالها. شيماء une jeune femme dynamique qui est déjà coquette. جات شاركت معنا في برنامج غولوكين اكسبريس. غادي تشوفوا لو لوك فينال ديالها بعد ما دازت بزاف المراحل شوبينغ استيتيك كوافور. غنشوفوا شيماء. Alors Sheima, l'aventure de Relooking Express, le nouveau look, je rappelle que vous étiez déjà coquette, mais vous à l'aventure, j'étais dit de l'expérience, mais qu'il y a un petit changement. Oui, évidemment. Donc il y a eu un soin et donc le maquillage et tout, donc c'est quand même un grand changement. Ça fait plaisir. Ouais. Donc, c'était une belle aventure. Vous avez de jolis traits, Tariq le teint. Ton visage ce matin, il était un peu fatigué avec les enfants et le boulot, ce n'est pas évident. Allah yahsel awan. Tariq les yeux, dès que les fossiles, vous avez déjà des yeux les fossiles attendent une forme. Le look, vous êtes toujours en jean, vous aimez ça, mais un jean avec des petites paires qui sont tendance et une veste en velours qui a mis en valeur votre taille. Vous êtes déjà fine, mais si quelqu'un qui la veste à ce niveau-là, il a un problème de morphologie. Une chemise blanche, le blanc vous va à merveille avec le blanc platine la fin des cheveux d'elle. Et voilà des petites bottes pour être pratique. C'est parfait alors. Donc en tout cas, je vous remercie. Je remercie l'émission, je remercie toute l'équipe. Également M. Tariq Beyna donc pour son travail. Et puis voilà, donc pourquoi pas une prochaine fois. Merci à toi, Sheima. Merci pour Relooking Express ou à l'aventure. Je vous en prie, merci à vous. Merci Sheima. Relooking Express وصلت نهاية ديالها. نتلاقاو في حلقة جديدة مع مشاركة جديدة.